tagmat gar-awen. Xedmet lxir, bnut tagmat gar-awen. Ur nesɛi gma-s amaqqir mebla afriwen. Ur nesɛi gma-s amaqqir mebla afriwen. Ay at yiɣil lbizan ad ges waḥel. Ay at yiɣil lbizan ad ges waḥel. Deg Ṛebbi s timecreḍt i d-iwwin lehna, deg Ṛebbi s timecreḍt i d-iwwin ccafuɛa, i d-iwwin lxawi taddart. Ad isker Ṛebbi sseɛd-nsen, ad infu Ṛebbi laẓ-nsen, ad iweqqem Ṛebbi ṛṛay-nsen, ncallah, ad izdi Ṛebbi lxawa-nsen, i leɛnaya-nsen d Ṛebbi ɛzizen. Axir a Si Ǧaɛfar, merḥba yes-k ar dagi ɣur-neɣ ar tayet Tizi. D nekkini d délégué n taddart n Yiɣil Tẓipa. Alors, s yisem-iw, s yisem n yemɣaren-agi d wi xeddmeɣ akka, qqaren i taddart, ad ig Ṛebbi d lɛid n lehna. Alors, ass-agi aql-aɣ dagi di Tala Tizi, d ass n letnayen, anzi i umedyaz-agi ma yebɣa Sidi Ṛebbi, ruḥen-aɣ-id d ssadiqa. Alors, ad d-iniɣ taddart merra tcurek i ssadiqa-agi. Wa icurek s ixedma, wa icurek s uṣurdi, wa icurek s waggay-nsen. Taddart merra, kul yiwen s wacu s i ɣ-d-iɛawen, kra n win imi nenna lḥaǧa, kra n win imi neḍleb lḥaǧa, yenna-d i yirbeḥ, aql-i da kkset aɣbel. Alors, mačči d iɛejmiyen-agi kan, même ixeḍra, xaṭer nekkni taɛerfit-nneɣ, même ar wabɛaḍ iɣer ara truḥeḍ, ilaq ad s-tawiḍ tarzeft ilaqen. Donc, nekkni, ass-agi, aql-aɣ nezla-ten, au même temps, newwi-d kra n lxeḍra. Azul a Yasin. Azul a Yasin. Azul a Ccix. Acu d leqdic-agi-nwen ass-agi? Aql-aɣ newwi-d lxeḍra, nettefraq-itt, ciṭuḥ n ẓrudya, ciṭuḥ n llubya, ciṭuḥ n tkurjat. Ad tt-nefreq akk, ayen ma wwḍen acḥal yexxamen yellan di taddart, ama waqila 270 neɣ acḥal. Tura aql-aɣ ad tt-nheggi di icekkaṛen deg yiḍ-agi. Syin d tasawent, ad d-nenker ciṭuḥ zik. Ad d-awin iɛejmiyen-nni dayen ar tizi tma uxxam-in At Muḥend. Ad ten-ferqen d tixxamin, ad neččar akk diɣen icekkaṛen-nni, ad ten-nferq d tixxamin. Après taṣebḥit ma yebɣa Rebbi, à partir n 9 neɣ 10, ad nkumaṣi ad nettɛeddi ɣef yixxamen, ad nserbi aksum-nni akked lxeḍra-agi. Ad tt-nefreq ɛla ḥsab n weksum-agi. Mkul bnadem ara yawin taxxamt-is n weksum, ad yernu iḥeqq-is lxeḍra. Alors, mebla ma ttuɣ tilawin n taddart n Yiɣil. Xaṭer fkant-d afud mliḥ, ɛawnent-aɣ mliḥ, mačči d ayen i yezmer yiwen ad t-id-yini. Tzemreḍ ad d-tadreḍ kra i leqdic-nsent? Ad d-adreɣ leqdic-nsent. Déjà, ass-agi, asiwi wagi siwiwent akka. Rrḥi-agi d-ruḥent akka ar dagi, ur ẓriɣ ara amek ara d-iniɣ. Xaṭer i leɛwayed-nneɣ, i tɛerfit-nneɣ, akka i tettili ddunit. Argaz, ma ulac tameṭṭut yid-s, neɣ tameṭṭut, ma ulac argaz yid-s, ddunit ur t-yeḥḥa ara. Akken akk i ttemɛawanen ddunit, akken akk i xeddmen ddunit-nsen, nekkni neḥmed Rebbi, neckeṛ-it, atan kumaṣint leɛwayed-nni n zik ttuɣalent-d. Ɣer yeḥsab, walakin d tidak n Rebbi i iḍerrun. Ayen i neɣra yeḥsab nekkni, niqal nebɣa ad neqqim, ḥaca ma wwḍen-d akk yeɣriben-nneɣ. Ḥaca ma sɛeddan igerdan lbak, ḥaca ma sixième, le BEM, walakin d tidak n Rebbi i iḍerrun, Allah ɣaleb, nutni xas ur d-ruḥen ara, meɛna sslam-nneɣ meqqar ad ten-yaweḍ, nessaram ad ilin i lxir d lehna, Qabel ma yebɣa Sidi Ṛebbi, ad nɛiwed yiwet akteṛ n tagi, ad temlil tasa d way turew. Ṭṭaleb-nneɣ ad s-iniɣ, ad ken-id-yerr Ṛebbi bxir wa ɛla xir. Ad sen-srebḥeɣ lɛid tameqqrant, ya Ṛebbi lɛid lehna. Ad d-yawin lxir akk ama i taddart-nneɣ, akk i twaculin akk taddart-nneɣ. Ncallah am ass-a ad d-uɣalen akk bxir wa ɛla xir taddart-nneɣ. Nebɣa ma llan akk gar-aneɣ d anebdu, akka imir les vacances, am ur yektib ara leɣayeb. Leɣayeb ur ifat sseɛd, ncallah am ass-agi ad nemlil ncallah. Ncallah ad uɣalen bxir wa ɛla xir. Nessawaḍ-asen ameqqran. Ncallah ad ten-yehdu Ṛebbi toujours ar tmurt-nsen, ad tamurt-nsen. Ncallah ad igerrez ṛṛay-nsen. Ncallah am ass-agi ad ferḥen, ad ilin gar-aneɣ. Qriben akken, kulci, mbruk lɛid-nwen. Ṣaḥit a mmi. Ncallah lɛid n lehna. Ṣaḥit a Farid. Ad s-iniɣ, ḥadret iman-nwen. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yeɛni, qbel akka nruḥ ar ddeɛwa lxir, ad d-nemmeslay, yeɛni, ɣef tmecreḍt neɣ lewziɛa, kul wa amek i s-yettsemmi, kul ǧiha amek i s-tettsemmi, walakin nemtafaq akk belli d ṣṣadiqa. Nemtafaq akkit belli d ṣṣadiqa. Tagi d yiwet, yeɛni, lḥaǧa xeddmen-tt Leqbayel-nneɣ, xeddmen-tt tudrin-nneɣ, di tɛerfit-nneɣ i yella, di teqbaylit-nneɣ. Xeddmen-tt Leqbayel, kul taddart txeddem-itt. I lweqt, lawan a lawan ad tt-xedmen, i bac ad d-yefk Rebbi lehwa, bac ad kksen lhemm, bac ad kksen leɣcac, bac ad sferḥen. Tura nekkni ad d-nini taddart ad iḥercen, Allah ibarek, ifeṭṭen-iten Rebbi, yeɛni atan ad tt-xedmen, yernu d lewziɛa, d ṣṣadiqa, yernu deg leɛwacer. Yeɛni atan rebḥen-d snat leḥwayeǧ. D ṣṣadiqa, yernu aql-aɣ deg wussan n leɛwacer, yumayen akka d lɛid, ncallah, ad d-yasen si lehna, ncallah. Ṣafik, yeɛni atan xedmen ṣṣadiqa-yagi-nni, d yiwet tekcem-d diɣen i ddiyana-nneɣ. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-k: داووا مرضاكم بالصدقة. Yenna-k: الصدقة شيء عجيب، شيء عجيب، شيء عجيب. Yenna-k, yeɛni, ulac lḥaǧa i gar yewhem umdan, acu txeddem, acu lxir, acu lfayda yesɛa, am ṣṣadiqa-yagi yesɛan agi. Ihi, yeɛni, ad ten-iɛin Rebbi, yeɛni, feṭṭnen, xedmen-tt. Ncallah, ad asen-d-tawi lbaraka, ncallah. Ad ig Rebbi ad d-tawi lehna, ad d-tawi ṛṛeḥma, ad d-tawi nniɛma, ad d-tawi ccafuɛa, ad d-tawi ccfa, ad d-tawi ddwa, ad terfeɛ lebla, ncallah. Ad ig Rebbi, ncallah, ad d-tawi tawaṣra, ad d-tawi lxawa, ncallah. Yeɛni, lmeqsud akk d ṣṣadiqa-agi neɣ tmurt n Leqbayel, tadukli. Tadukli kan. Yeɛni, ad nettruḥu kan, ddwa-ines akk tigi d ddwa, ncallah, tdukli, ncallah. Ad ig Rebbi ad temyeɛqalem d atmaten, ad temyeɛqalem, yeɛni, d idammen, ad temyeɛqalem d iẓuran, ad temyeɛqalem d iḍulan, ncallah. Aql-aken deg yiwen wakal akk, aql-aken akk d at yiɣi akk, ncallah. Ad ig Rebbi ad d-tawi ṛṛeḥma, ad terfeɛ lebla, ncallah. Tamezwarut, ad ig Rebbi d lɛid n lehna, ad ig Rebbi d lɛid ara ɣ-d-yawin lehna d lxir. Nessaram i ddunit merra ad yekkes yehyak-agi i d-yeɣlin akka f ddunit. Ad cekkreɣ imɣaren i d wi xeddmeɣ d imezwura, xaṭer nettemqadar wway gar-aneɣ mliḥ. Timecreḍt-agi nexdem akka, ad ig Rebbi d timecreḍt n lehna ara d-yawin lxir d lehna i taddart. Azul fell-awen, axir akk fell-awen, ssalamu ɛlikum. Ad ig Rebbi d tameɣra n lehna, ncallah, d tameɣra n taddart. Ma tecfam, nekki ad d-greɣ kan tiɣri, ma tecfam, safi, nexdem tameɣra yennayer-nni, nweɛɛed-iken belli kan nexdem tameɣra tameqqrant n taddart, walakin d ayen tɛelmem, ssehlak-agi i d-yefka akka Rebbi, ncallah ur ifat sseɛd, ur ifat, ad s-nɛiwed balak beaucoup plus, xir tagi. Ad d-greɣ tiɣri i yiɣriben-nneɣ, nweɛɛed-iten, normalement ad ilin dagi yid-neɣ, mi Allah ɣaleb, nekkni aql-aɣ yid-wen, ul-nneɣ atan yid-wen. Ncallah d tameɣra n taddart, ad d-neckeṛ wigi i iqedcen akka ɣef taddart, lkumiti-agi, akken i qqaren akken, il y a un proverbe i d-iqqaren s trumit, parce que nnan-ak, on peut pas faire la guerre mebla les soldats et les munitions. Un général peut pas faire la guerre sans soldats et munitions. Nekkni, ma ur d-nefki ara iman-nneɣ, ma ur d-nefki ara ifassen-nneɣ, ur d-nefki ara un comité de village neɣ les membres de communauté, ur tufi d acu zemren ad xedmen weḥd-sen. Ḥemdullah, taddart teddukel, ḥemdullah, taddart atan deg yiwen ufus akk. Ncallah, ayen d-yusan ad t-nqabel. Tamezwarut, اللهم صل على رسول الله. Ulac i ǧǧan wigi atmaten-agi-nneɣ ara d-nini tura. Nnan-d akk, ḥemdullah, gaz wawal-nsen. Nekkni ad nessawaḍ sslam i yiɣriben. Ad nessawaḍ sslam akk i taddart. s lǧemla, ama meẓẓi ama meqqer. Ad ncekker le comité de village-agi, d igad iqeddcen akk, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Nettmenni-asen lehna, nettmenni-asen ad awin akk lbaraka, ad nawi akk lbaraka gar-asen. Wassalamu ɛlikum. Nekk ad d-iniɣ, acu ara d-iniɣ, ad d-iniɣ, ur ad d-iniɣ. Tamezwarut, ad ig Rebbi d imensi lxir. Ad ig Rebbi d imensi n lehna. Ad ig Rebbi d imensi ara yesduklen taddart. Ara yekksen ṭṭiq ɣef wulawen. Ara yekksen sḥeṣṣu n yiɣsan. Ad iseḥlu Rebbi imuḍan. Ad ifk Rebbi lbaraka. Ad ig Rebbi sser imezwura ur tettixir ara fell-aneɣ. Ad ig Rebbi leɛnaya ur tettixir ara fell-aneɣ. Ad yawi Rebbi d lmumnin. Ad yawi Rebbi d iseɛdiyen. Ad ig Rebbi mkul aseggas ad ɣ-d-taf s lxir d lehna. Ad ifak Rebbi fell-aɣ lmacqa, ad ifak Rebbi ɣef lmumnin, ad ifak Rebbi ncallah nneḥḥas, ad ifak Rebbi urfan, ad iwelleh Rebbi imecṭaḥ-agi, ad ten-id-yerr Rebbi s abrid, ad ig Rebbi ncallah nawi d ubrid n lxir, d ubrid n nniya, d ubrid n lmalaykat, ad ibɛed Rebbi fell-aɣ cciṭan, ad iwqem Rebbi fell-aɣ agadir gar-aneɣ yid-s, awer aɣ-yeɣleb. Awer iɣleb dderya-nneɣ, awer iɣleb lmumnin, ad ig Rebbi ncallah ad xeddmen, ad ferḥen. D imecṭaḥ d imeqqranen, imeqqranen-agi ad ten-id-yehdu Rebbi lxir, ad xedmen lxir i warraw-nsen, ad sen-dɛun s lxir, imecṭaḥ-agi ad ig Rebbi ncallah ad xedmen. Ad tissas agzem.